Ацәыргақәҵа зал ҭдырҭәаауан 20-тәи ашәышықәса Аԥсны инхоз аурыс сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Усҟан дара иаԥырҵеит аԥсуацәа зхоу асахьақәа. Ҳаамҭазы арҭ аусумҭақәа иаадырԥшуа рацәоуп. Ацәыргақәҵа аартуа, асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа зал хада аиҳабы Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит ари аҭоурыхтә ҟазшьа шамоу. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз аусумҭақәа амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа аҟынтә ауп ишааго. Уи аиҳабы Сурам Сақаниа аҭыхымҭақәа рҷыдарақәа дырзааҭгылеит. Иара иҳәеит, урҭ равторцәа асахьаҭыхра аамышьҭахь рнапы злакыз шырацәаз. Ацәыргақәҵаҿы иӡырган ҳаамҭазы акыр аҵакы змоу асахьақәагьы. Фишков ҳәа дыҟан, аусумҭақәа еидызгалаз, аҵарадырра змаз, аилкаара бзиа змаз, аскрипкарҳәаҩы, раԥхьаӡатәи Аԥснытәи асимфониатә оркестр аҟынтә раԥхьаӡатәи актәи аскрипка ҳәа иҟаз ихәмаруан. Убри дзыҩназ аҩны, иахьа ахәыҷтәы Аинараа аҩноуп, ижәдыруазар акәхап, убри аҩны иргылеит Фишков иҩыза Контареви, Контареви Фишкови даара иҩызцәан. Контареви Фишкови аҵара ирымаз анаҩсан ирылдыршеит абри амедицина аганахьала, ауаҩы даара зирхәоз, ишԥасҳәари, ашьхыцқәа ирымоу ашҳам иалхны ахәшә ҟаҵаны ауаа рыхә аҟаҵара. Асахьаҭыхҩы ҟазарыла аусумҭақәа аԥызҵо иоуп. Иааҳакәыршаны иҟоу адунеи азы урҭ асахьақәа хәы змаӡам естетикатә беиароуп. Дара ридеиақәа, рцәаныррақәа аадырԥшуеит аԥшшәқәа рыбзоурала. Уи иалҵуеит аҭоурых иазынхо аусумҭақәа. Ари ацәыргақәҵагьы иамоуп иуникалтәу аҟазшьа, иҳәеит асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа. Русумҭақәа даараӡа лыҵшәа бзиала иҟаҵоу, изурбаша, иахьа ҳАԥсны иаҭаауа, иара ҳАԥсны инхогьы ари изымбац, 40 шықәса иреиҳаз ҟалап шьҭа абарҭ ицәырганы уаҩгьы иаҳмырбоижьҭеи. Иахьа ус алшара анҳау ҟамҵашьа ҳамаӡамызт. Ацәыргақәҵа иаҭааз иазгәарҭеит иӡыргоу аусумҭақәа рҵакы ҳаамҭа иашьашәало ишыҟоу. Ара ианԥшуеит аԥсуа ихаҿсахьа, аԥсуа ара абра асахьақәа иахшьоу аҿы рынхарҭақәа шыҟаз, аџьабаа ӷәӷәа шрымаз, ҳашьхақәа зеиԥшраз, ҳабнақәа зеиԥшраз зегьы абра иаҿысуеит, абри абас асахьақәа абра иҟоуп, абри аԥсыԥла иҩеиуашәоуп ишыҟоу. Ари даара акрызҵазкуа ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы, дара аурысқәа рсахьаҭыхыҩцәа дара ыҟам, аха дара аурысқәа абра ианаҳзаауагьы, дара рсахьаҭыхыҩцәа ишҳазхәыцуаз рбаратәы иҟоуп ҳәа убас сгәы иаанагоит сара. Аурыс сахьаҭыхыҩцәа Аԥсны захьӡу ацәыргақәҵа аартызаауеит ҳазҭоу амза 17-нӡа. Алина Кәартаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.